Mayampi. Jallallay, marman. Inti tatampi, chakan pachana, p'arxtañaxa purini. Kawkhar juttan? Jichhaxa jichhüruxati Sawatiri tuqi juttan. Ukhamawa jilat kullakanaka. Purt'aniwayxtanti Sawatiriru. Ukhamawa jilat kullakanaka, yaqha aymara ch'amanchirinakampi juttan, realizando el primer encuentro de los que realizan contenido en aymara. Aka jiwakïtana ukham lurt'atanaka, jichhapuni naya jutta aka aru pasit'iri, aruskipt'iri. Ukhamawa. Perú suyu markana yuririraqtwa, región de Puno, provincia de Chucuito, distrito de Huacullani. Ukawjitatwa nayasa jalaniwayarakta, askipuniwa yuspagasma, pay suma sasina jilata Elías. Apta, akham phayt'añasa, ukhamaraki chayx phayt'aña, ukhamaraki wallaqs phayt'arakiña, uk ispinx lurt'aña, kaswix lurt'aña, jay ukhanak nanakax lurt'iri sarapxpat. Taqi jiwasax yatiñasaw nayra kunjamäkan costumbrenakax jay uka lurt'aniñäni sasa nanakax pat sart'apta, ukat ukhamanak lurt'anipta. Aymaranakax jakasktanwa sañasawa. Aymaranaka qamas katxarusktan. No, aymaranakaxa qhipsa uñakipasisktana, nayrus uñtasktana, ukat ukatanwa aka tamachirixa, jichhüruxa, inas naya jilata Elías nayaxa, jichhüruxa, llikachañ uru, aymaranakan llikachañ urupa sas sutt'ayawaysna. ¿No ve? Akat qhiparuxa, ukxa sarayasna. Jallalla jilanaka kullakanaka. Marka jakthapiwi utjarakini. Ukhamasti, aymaratwa sasin qillqantayasipxañäni. Jilanaka kullakanaka, aymaratanwa. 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 Aymaranakaptanwa. Así se realizó el encuentro de creadores de contenido en aymara. Estuvimos dialogando sobre cómo podemos aportar a nuestro idioma, como también a nuestra cultura aymara, a través de las redes sociales. Todos dieron su punto de vista. Estamos aquí reunidos como una nación aymara, de distintos lugares, como ser Puno, Arequipa, como también Tacna. Estamos aquí reunidos en Desaguadero. Ahora vamos a realizar el compartimiento. Kunalaykutixa aymar sarawisax ukhamachaxay janicha. Apthapi lurañäni. Taqini apsusipki phayatanaka, manq'a phayatanaka, inkuñarusa, ch'uqisitunaka, ch'uñu, tuntanaka, tortillanaka, taqikuna. Ukhamaxa, manq't'añäni, ukatpï achachilanakan lurt'atapa, uñt'atapa. Ukhamasti purint'anipxma, manq't'asipxañäni, taqi chuymampi, taqi munasiñampi, mä wawar tukt'añäni, jichhürux ukhamaxa, jiswa taqpachar, achachilanakarusa, jispart'añäni, aka thayarus, aka qinayarus, aka tata intirus, suma qamqanañchitu. Vamos a compartir, ahora sí. Vean estos buñuelos que están hechos de quinua, parece. Que trajeron desde Perú. Vamos a probarlo por primera vez. Y hay papita, de todo. Markas laykukiw mayni maynikama sarxañäni, mä wawjamakix sarnaqasipkakipuniñäni, jiwrjamatanwa, jiwrjamatanwa, janiw sapakïtan, jiwrjamatanwa, aymaratanwa, jiwrjamatanwa. Mayampi, markas laykukiw mayni maynikama sarxañäni, mä wawjamakiw sarnaqasipkakipuniñäni, jiwrjamatanwa, jiwrjamatanwa, janiw sapakïtan, jiwrjamatanwa, aymaratanwa, jiwrjamatanwa. ¡Jallallay, Marmarka! Censo qhanañcht'äwiruxa aymarjamawa, yaw sawayaxa. Aymaranakjama yäqayasiñäni.